Shalom, horas madihita saluhutna, ruas HKBP saresot soposurung. Huriani tuhatta, tapukama ibadah saat teduhon, marhite namarede sian buku ede nomor 10 ayat 5. Huriani tuhatta, hata ni debata dihita di manugut ni arion, ima natar surat sian rom bidu onom ayat 8. Alai molo naung mate hita rap dohot Kristus, dihapor syai rohatta rap mangulu mahita dohot ibana. Rap dohot Kristus, dipaingot Tuhan Yesus dohita marhite hatana. Ia uhuman ni debata ikon saudo, dang adong nabui mga batii. Jala adil do debatala ho padalaton uhum nai. Jupang do disifat ni hajol maut. Jala say dipatuduhod doi marhite na mandok ia haluaw ni dang asini rohani debatai. Tung ala ni gugona do, ala ni pambahenan na do. Dipicang debata do akka halak na marparangi si songoni. Pola do didok Tuhan Yesus, ia akka nama roha si songoni, ima halak si gijang roha. Halak si gijang roha, ima halak nama bahen dirina, tumibo sian halak na asing. Lapatan na holan ibana do natikos, jalan na asingi, dang adongi. Halak si gijang roha mabahen dongan na ditoro di akal na, jala holan ibana do natikos. Akai mahalak na soolo mamake tiki parasian na dilehon debata dobe. Imahalak na say pasobu tagas di tanoon. Na say mangaleay Tuhan Yesus. Na say pasyak-syakon halak na satia marsoba to debata. Ditiki hagugoon nai boydo nasida mekkel martata. Madai hinatabo ni hajahaton nasidai, alay unang lupa hita. Holan paima rimas nasian debata namay, ay molo dung tikina. Tung tudia pe nasida laho martabuni. Dang boy, ay patardo sude diadopan ni debata. Tung sahalak pedang adong naboy, malua sian uhum rimas ni debata. Alay dang songoni anggo ngulu ni hal akahalak naung mangulu rapon Tuhan Yesus. Dihatindakon akka naung mangulu rap dohot Tuhan Yesus ido. Ia haluaw ni tung silehon-lehon ni debata sabing doy. Dang tartuhori marhite hamoraon nang pambahenan pe. Jaladang boy arta nang pambahenan ni pangasahonon asa malua. Halak nong mate rap dohot Tuhan Yesus. Imahalak na mangulu muse dohot Tuhan Yesus. Ay marhite hamamatena dohot haheon naido hita di palua. Laos dilehon ma ngulu nai baru. Halak naung marngulu nai baru. Imahalak naung boy maninggal hon ngulu na buruk. Masuk tu ngulu nai baru. Ala ni Tuhan Yesus doi dapat hita ngulu na ibaru.
Amin. Martangyang mahita. Alay Tuhan di bata na barha bangsa di banua gijang. Toktong hami mandok mau liate diho alay Tuhan nang songoni di manugot ni Arion. Di bulaho mamuka akaulaw nami. Kupasat saluhut nai tuho alay Tuhan. Ajari hami songon hata naung ditangihok kami. Asa marsihohot hami diho mangihuton ho di bagasan ngulu nami siganupari. Mau liate maalay Tuhan, marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangya kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 716 ayat 3. Rak mahita mangido tangiang di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saot malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to giho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hoduna punah harajaon. Dohot hagogoon, rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen.